TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Karbi Recho aboha along an pherangke abitung atum kahumri dam. Sonsi kahumri dam nangkok mate karju dam nangkok alamthe ke non malom Karbi adak pen kelar pondet aputhaksi Karbi Recho tame chekroidun thekthe pusi lamthe chepaklang pon. Athema lake aphi kachirui asonsi mandetpo pusi pachini pon. Lasi rat atum pisi matha ponji. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Athema itum ke pirthe keplang pen sitame. Ha, jema areng lo, itum ke sitame, itum ba, pirthe keplang pen sitame, itum ke, ha. Sitame non, non penang lim karju, itum, laso, Roman script, kedeng, ba kachesong pen so, itum apang ke Asomiya script, ada sitame itum chesong, bagaimana? Oke, saya chesong, itum ke TikTok. Kena sitame sakit joy ba, Roman script, si itum chesong, India government sitame nangpi nangpi. Sitame non kateklang, non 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 ke, ho non abang ta. Saya si teklang teklang mene he. Mane teklang ke niji mene ba, sidang mene, masa ba. Sitame sidang ke galo neli. Det kematha, abang ke, si ke siksa abang di, tema non, non non ke sa kachari thumi nanglang. School along itum di, thanbang aphan ta itum kenangsot nanglang. Laso angdeng abang ke itum, hino unji lak itum abang. Teklang abang ke hinone, abang thekser si teklang mene. Sitame, itum abang ke non si ako kachari thu nanglang, osomar aphan ako non. Di, itum non nursery pen than si itum ako high level an sitame angdeng kangtui an sitame itum kethekdun nangji abang ke itum kesung nang. Lasi itum non pen non punar jumo itum sitame non la Roman script itum kelong pensi sitame itum apote sitame higher mane education sitame IAS na dolo, ACS na dolo, higher mane dolo itum. Scientist lo dolo. Sitame non laso itum kacharli akhor peklang pon abang itum Karbi akhor puta longdam thimune. Longdam thimune itum. Mane aning kiri pensi pinchok. Kurang komi milo mo. Mane itum Chinese atum long pensi ba. Oh, Arabic atum pensi, kaching kita pensi ketok. Longdam ini. Kadang-kadang lo, laso kota he. Kadang laso ni. Laso ni, itum si ako. Asal itu ni kan, itum kan ya kayak itu. Tapi laso akhor. Aphrang dolo, aphrang dolo. Ningkan mane ini dolo sitame, apa ta lason Chinese akhor na. Sitame laso abang pilih sudah. Sir kripo he. Sir kripo si itum Karbi akhai ke, akesung doji pusi. Laso ta pilih sudah. Lama si itum. Thik sa, thik sa, thik sa, itum Asomiya adak ta, ame kesung bukti le. Di, eme itum, kho ju kho thang so do, atai kho puji. Lason ma bat itum chero dopik. Lasi itum ya Asomiya adak ta ununde pusi, itum ke Roman script ni. Toke nang pen bang, toke jo pen bang. Di, lahai pensi itum chesong, pulong ta long. So, India government pu sitame, Assam government pu sitame, koi si, tapi khai ke, tapi support si rimpu, pulong si. Itu sama nih. Lasi, mungkin itu pulong Karbi alam pen pu sitame itu, Roman script stop. Non itum, chike anta itum, dong ora ba itum, Assam abu pen sitame, ada isi ahukum lo isi itum, exam lo sitame itum tok lo sitame. Lasi non laso abang ke ako, itum dengpon nangji pu government aphan kipu pu sitame, mano kethan nangpo. Kesung nang nang. Teacher pen nanglo. Lapen ako government Assam government punon, ba India government along punon, itum laso script si nang erim pu, sitame kethek bana kenang lang. Lasi labang akesung dulu. Lasi neli hingde abang ke labang ke, lasi koi dun dun dun. Koi dun dun abang. To, lalo lasi laso non script paklang. Karbi akhor adak paklang. Pulang abang ke lalo. Je non ni aphan kesung. Non isi alam non kata mo pen non isi alam ong pen kesung abang. Chokche. Lapen itum laso kacharli nanglang ke thini itum ke lagi itum bukan pokki abang. Pada susi lagi. Oh, mo itum district along lo pen ini ke itum ke hami ke pleng cukup. Dan ke itum ke non si methang alam adak non. Itum Roman script pen adak ke non itum non si class 10 non itum exam pi longan. Te non ke ningkan pharo ke pleng cukup itum non district along ta. Te laso non abang ke itum aphi churu abang ke kechokche. Non si ini aphan than punang lang. Non isi alam non tet pen si itum Karbi language a teacher atum aphan sitame alangtum ta akesung ko. Lapen laso kacharli kethan nangji abang ta itum ke pu akhor isi det kacharli nangji adi. Non ke itum atomo tumi pen nanglo, alam adun pen nanglo, akrison pen nanglo, di pirthe along tong nangji ke, laso akhor non ke itum masuk nang. Oke, non itum kedamtang non itum avi. Itum avi abang kesung. Osomar abang ke to than de, ini bile sitame, ningkan phokep aphi aphi ke itum bile. Oke, aphi churu abang ke itum chokche. Lasi abang itum chesong lo, hang lo, itum Roman script pulo, itum ba mesen lo. Ini abang itum pulo. Tangte pini birta la-an si ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.